Benny Gokil punya hobi burung lovebird. Om Ben, jangan itu dong, jangan ciptakan warna-warna yang hybrid atau perso gitu kan. Ganti aja dengan membentuk warna yang free series gitu ya. Personata itu yang kepalanya kebanyakan kepala hitam, lingkar kepalanya gitu, men ya. Ya itu warnanya hitam. Tapi yang free series itu biasanya kecoklatan kepalanya, men. Bukan keputihan itu, men. Ya samar-samar putih gitu ya. Nah, terus yang warna putih gitu ya, men ya. Gitu. Itu namanya free series gitu kan. Yang mungkin paruhnya itu warnanya kekuning-kuningan, kemerahan gitu. Nah, itu yang dia mahal. Kalau personata itu tadi yang kepala lingkar hitam tadi murah gitu, men. Itu untuk masalah harga aja gitu, men. Kita mohon maaf kepada hobi kicau mania khususnya burung lovebird. Kita sempat salah menyebut warna. Yaitu warna biru apa? Combat. Nah, biru combat kita sebut biru mangsi gitu kan. Ada yang marah-marah itu katanya merusak warna burung lah. Sebenarnya kita nggak pengen koloni, tapi kita hanya pengen menerapkan metode koloni tersebut, yaitu mungkin dengan sangkar yang jumbo itu, men, kita isi 2 pasang gitu. Sebelum saya mengenal atau menyebarkan hobi saya ini di channel Benny Gokil, saya dulu itu benar-benar pemain lapangan. Saya pernah punya burung lovebird nyampe prestasi ya ditawar lebih dari nilai ya belasan juta atau puluhan juta lah gitu, pernah ditawar, tapi nggak saya kasih karena saya sayang kepada burung tersebut gitu kan. Itu namanya burungnya aling itu. Sekitar 375 kalau belinya 1 karton, yang 1 kartonnya isi 4. Mungkin tentang lovebird ya itu tadi, Benny Gokil butuh komen, saran, kritikan di kolom komen gitu ya. Terima kasih.